Haimena du kelum de lei. Maikenka a gu video i ne tewbe, nangnui ne ngau du ngau lau da, zai ngau chang makme chi ra hanggene i ne rang ai da de lei. Tat tibe video ge ze i ne anui Zeme, Assam ge bamme, Manipur ge bamme, zai Nagaland ge bamme, kecham chambe state ge bam ze, anui Zeme kerai gene tesie siabe misongga ze ngaupat pe leibe i video tew de lei. Zaine, kautewbi ne tesie sia lau ze chi video tewbe ge ze, haimena mi maning, mi maning share tew de lei. Eu lei, haimena gu ’nzei kam de lei. Mepum zai pum chambe chai sui ze, mi maning, mi maning ne cham de lei. Daze i ne a maning ge ze, kautewbi ne tesie sia mei ze, i ne a dagene, a gu opinion gene ngaupatbe ze, cheine nangnui dage share tew de lei. Nangnui rangbe ’ngkui lei cheume lei, sedu, i rangbe, nangnui dage ’nzei du ’nzei dau dui, ’ngkui du ’ngkui dau dui lei, sedu i ne a dage a gu opinion ze nangnui dage share tew neibe ziene, cheine tew de, dai ra de lei. Daze, i ne anui Zeme tesie siabe, anui kerai gene mi meube, aize ngaupatbe ze âne, kautewbi ne lau dizai âne, anui mirasie du ze, mi gu denomination du, Heraka sua ma, Christian sua ma, zai pau paise same lei. Kane anui chipau du ze, importance pei ’ngkie di humanity, ziemmename du ze importance pei ta dibe ziegene anui kakge tesie siabe ngaupat lei. Pelam zene ’ngkau lau dizai âne, anui ze mirasie lam dina, mâ du ning mak ge, me gu kechâk rangkâng, meheu ra pei ra du ’nza ra ma, peipat kam gu, competition gum ze pei gu, kane misingkina tew kareube, tewneu kareube, ’nra tewneube ge, a za gau i chang lak da ze rangkâng ngai lau mai dezai âne, mirasie cham di zai âne, poisa ge du ngabe ngau ’ncham sang ta di di lei. Zaine chipau gene hangkatpeu pesui siai di, aigum ne, anui ze tesie siabe ngaupat lei i a. Daze, chipau sau ze, anui political ge gu dai zai ’ndu, mi gu party, mi gu party kecham kechambe phung ai lu, diga anui a political rivalry ze personal rivalry hangge tei dai ni, aigum be ngaupat lei. Zaine, anui tekum kategabe, airamme du misongga ze ngaupat lei. Na, mi mihut gene lu buibe peirei gene du, meramme dam du sutew ra ze ning. Zaine, kelak siapui, siapui, siapeu hangge ning ai mak ze, i ne kemâ dui tâne kemâ ra ning, zaine pa ne kemâ dui tâne kemâ ra ning, aigum ziene anui kakge tesie siabe ngaupat lei. Daze anui chang dui tâne mirasie, mirasie a eu lei, tewmi tew ra de lei, kane mirasie sau ze humanity, mi ziemmena kerai du hungchi dezaine Hera du pesui yi gu lei, be i a dage ngaupat lei. Pelam zene anui heraki ga tat ze, Hera lei, Hera lei ze sa gu, kane helapat di za, kirei kikangpeu du sa tiak ze bam dizai âne, mâ du tesiebe ngau ra ma lei. Zai chipau luigum ze, Herakame du, penui gu kelumki tat ze, kelum ze bam se du, helapat ze, kirei kikang tew, pesingkina tewme, tuâtew chi lak dizai na, Hera dage kelum lum lei ze, mâ du kibe ngau ra hangge nnum haime lei ze, ya a dage lu tei lei. Daze, anui tesie i nei dizai âne, mirasie sau ze, ziemmename du hungchi ra, zaine Hera du chî mi le ra, zaine zena du chî mi dizai, zena du hungchi dizai âne nang Hera du du chî mi gu, zai Hera du du hungchi ’ngkeu leibe i a dage nnum tew lei. I ne nu rangbe luigum ze, i ’ngkui du ’ngkui dau dui, ’nzei du ’nzei dau dui lei. Sedu i ne a maning ge ning aibe ze, aize nangnui dage share tew neibe ziene dam ai lei. Dazai ge, i dam aibe ge nangnui lungwang chang mak zai nangnui lu ai lakbe, nangnui seu ai lakbe, sai ni kai ’ndu, nangnui ne lunai, zaine haimena ne lunai de lei, kelum de lei.